Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb ua si na, tuaj ua si puag tom thoob hais no na, lom zem tiag tiag li os, tab sis tsis tshua muaj neeg coob yom, thiab tshav kub tiag tiag li os. Leej twg nyob no ces tuaj nrog peb ua si thiab na. Tus hluas nkauj no tsob xub kawg thiab na, tuaj ua si thiab tsis muaj tus hlub yam li kuv thiab na. Kuv thiab nws ces tsis muaj tus hlub yam li os. Cov phooj ywg sawv daws caum peb ua si thiab os, lam caum peb thiab na. Tsis lom zem kiag li os, lam caum peb thiab. Xav coj nej pais saib tim no thiab na, xav pais ncig si tim no thiab. Lub pob tsuas nyob tim roob tim no ntag na, pob tsuas thoob hais na. Teb chaws no zoo ua si tiag li os, tab sis hnub no tshav kub kawg thiab tsis muaj tus hlub li, thiab neeg tsawg tsawg heev. Cia seb ib me pliag no puas muaj neeg tuaj ntxiv xwb os. Tus hluas nkauj no mus ntag na. Ib co nyob puag tom tag li os neeg na. Neeg tsis tshua muaj coob heev, tsis tshua lom zem heev tej hnub no. Kuv coj nej pais saib lub qhov tsua tim no thiab na. Cov phooj ywg sawv daws leej twg nyob ces tuaj nrog peb ua si thiab os. Leej twg nyob ze na, hnub no tuaj ua si tsis lom zem. Na, no ces nkag kiag pais hauv qhov tsua ntag na. Coj nej pais saib hauv lub qhov tsua hauv yom, hais tias seb nws zoo npaum li cas na. Neeg kuj tuaj tuaj mus saib thiab yom, kuv saib kev tuag dhau no thiab yom. Coj nej pais saib thiab. Lub qhov tsua no es zoo nkauj kawg li os, lawv ib zoo nkauj tiag tiag na. Sawv daws pab caum saib thiab os cov phooj ywg sawv daws. Lub qhov tsua no zoo nkauj tiag li na, du lug lug xwb na. Lawv muab tej pob zeb no tum tau zoo nkauj tiag tiag, lawv mas txawj tum tiag tiag na. Hauv no kuj loj dav thiab zoo si kawg li na. Cov zoo nkauj tiag tiag li os, hauv no loj dav zoo nkauj thiab ua zoo si na. Cov phooj ywg, lub qhov tsua saum no ces yog tuaj si puag saum no ces ntshe yog tsis nco qab saib thiab tsis ua zoo saib ces yeej kawg poob puag saum los rau hauv no xwb na. Ces yog poob saum los hauv no ces tsis yuav li ntag. Siab tiag tiag li os. Tej no mas dav zoo si na, du lug lug xwb tej no na. Lub qhov tsua saum no mas siab tiag tiag na, ob lub lawm nkaus na, ob lub nyob kiag sab no. Ntxim thiab neeg tiag tiag li os, tsis tau luag li. Los mus tsev os, lawv tum tej pob zeb no zoo nkauj tiag tiag na, tshav kub tiag tiag li os. Neeg kuj tuaj coob zog thiab, lawv mas txawj tum pob zeb tiag tiag. Lawv na, lawv txawj tum cov pob zeb zoo nkauj tiag tiag na. Xwb na, los mus tsev os, tshav kub tiag tiag li os, tsis muaj tus hlub ces tsis xav saib ntev na, ces los pem tsev lawm yom. Neeg kuj tuaj si coob zog thiab na, ob peb leeg puag pem thiab puag tom no thiab na. Kuj tuaj ob peb leeg tuaj puag tod tuaj lawm thiab na. Tshav kub kub heev ces tsis tshua muaj neeg tuaj coob, tuaj ob peb leeg xwb os cov phooj ywg sawv daws. Twg nyob tsev ces tuaj ua si thiab os. Hnub no kuv ib leeg taug kev xwb mas sab tiag tiag li, tshav kub kub ces kho kho siab heev na cov phooj ywg na. Peb los pem tsev los cov phooj ywg. Los pem tsev ces neeg tuaj coob coob heev, neeg tuaj no zoo nkaus kuj lom zem zog thiab, puag ta tuaj tsawg tsawg xwb tsis lom zem li. Tam no tuaj coob coob lawm ces yuav ho yuav los pem tsev no tsis lom zem kiag na. Los mus tsev na cov phooj ywg, tuaj ua si hnub no ces sab sab heev li thiab tshav kub ces los pem tsev na. Tsis muaj neeg ne, neeg tuaj mus si puag tod tas, los pem tsev no ces peb yog cov xub xub los xwb yom. Peb tug tod maj dhau twb los mus zaum tod tos na, ces lawv tos kuv xwb, kuv ib leeg ces kuv caum caum lawv xwb. Los mus tsev nawb, kuv ib leeg taug kev los mus tshav kub tiag li os. Peb leeg twb mus zaum ntej tod tag, ib leeg xwb mas tshav kub mas laj taug kev tshaj plaws li. Ntej no ntxoov ntxoo xib nyob kawg thiab yom. Nram no na, lawv muag txiv hmab txiv ntoo thiab muag qhob noom rau neeg tuaj si tau yuav noj thiab yom. Ntxim qab tiag tiag li os. Thiab muag dej qab zib thiab. Lawv nyob no muag mas tau nyiaj heev, muaj neeg tuaj ces yuav kiag xwb laib nyiaj heev na thiab laib muag heev. Hnub no tuaj si tshav kub tiag, cov phooj ywg, tshav kub tshaj plaws na. Peb tug zaum pem no koj saib tus nkauj no ces txaj txaj muag ces khoov khoov pov pov ntsej muag xwb. Tus nraug tus zaum ib sab tom no hnav tsho dub tom no ntag, txaj muag tiag tiag li. Cov rooj saum no mas zoo saum ua si tiag tiag na. Tej rooj no ces rau cov lawv tuaj tuaj ces lawv zaum ua si yom, cov hluas nkauj nraug na. Li no xwb os ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb los mus tsev lawm, mam li sib ntsib dua nawb.